Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan obsesi terbesarnya si dia adalah kamu. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu mengapakah obsesi terbesar seseorang ini adalah kamu. Siapakah dia? Seseorang yang begitu terobsesi sama kamu. Baik ini adalah seseorang yang baru memasuki kehidupan kamu, orang lama, ataupun seseorang yang misterius yang tidak pernah menampilkan atau menampakkan energi obsesi yang seperti ini terhadap dirimu. Kita teruskan saja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia, seseorang yang begitu terobsesi dengan dirimu. Apakah dia seseorang yang sudah kamu kenali ataupun orang ini baru saja memasuki kehidupan kamu? Nah, apapun itu teman-teman ya, kita cuba selidik dan cari tahu siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini. Siapakah seseorang ini yang memiliki obsesi yang sangat besar terhadap diri kamu? Siapakah dia? Seseorang yang memiliki obsesi yang sangat besar terhadap dirimu. Wow, kad pertama adalah wheel teman-teman. Wheel ini apa teman-teman? Wheel ini adalah seperti determinasi. Ada keinginan, ada kemahuan. Jikalau ada kemahuan, pasti ada jalannya. Nah, orang ini seorang yang sangat gigih berusaha dan walaupun ya dia mungkin mengalami kegagalan di dalam hidupnya, tetapi dia mempunyai determinasi dan kemahuan yang kuat. Nah, jika dia ingin memiliki seseorang atau dia mungkin ada kemahuan, dia pasti akan mencari jalannya. Seperti obsesi ini teman-teman ya, jika dia menginginkan kamu, dia akan seperti sedaya upaya mengikat hati kamu walaupun mungkin ada kondisi beberapa di antara kamu yang tidak dapat ke jenjang pernikahan. Kad pertama sudah menunjukkan will ya, kemahuan, keinginan, seperti sebuah determinasi dari hati seseorang ini yang mempunyai seperti kekuatan dalaman teman-teman ya, bagi mendapatkan sesuatu yang dia inginkan. Seperti tidak ada sesuatu pun yang dapat menghalang si dia ini daripada memiliki sesuatu yang dia inginkan. Mempunyai will, kemahuan, keinginan, determinasi yang sangat luar biasa. Wow, ini kad pertama sudah menunjukkan obsesi terbesar orang ini teman-teman ya. Jikalau dia inginkan sesuatu dan dia fokuskan, dia akan fokus dan mengejar targetnya. Seperti itu teman-teman ya. Kita akan lihat lagi. Blossoming. Perasaan orang ini sepertinya teman-teman ya, semakin hari semakin berbunga-bunga dengan kamu. Nah, apatah lagi jika beberapa di antara kamu mungkin ya hubungan ini mungkin sudah berpisah dengan orang ini, tidak berkomunikasi lagi ataupun ada yang memblokir. Nah, mengapa saya menyebut ini sekali lagi ya? Kerana jika kamu dengan dia sedang berjauhan, ini akan menguatkan lagi ya perasaan penasaran orang ini. Mungkin dia memantau kamu ya, kamu lihat gambar ini ya, dia mungkin memantau kamu dari kejauhan. Beberapa di antara kamu yang mungkin hubungannya long distance relationship, itu tidak bermaksud dia tidak dapat memantau kamu ya, kerana sekarang kita di dunia yang sangat moden ya, menggunakan media sosial, dia seperti mungkin ya menggunakan akaun palsu dan dia masih ada cara-cara yang tertentu untuk mencari tahu akan diri kamu. Memantau kamu dari kejauhan, melihat kamu dari kejauhan dan spying kamu ya, di mana saja yang mungkin. Orang ini seperti lebih kamu menjauhkan diri kamu dari dia ataupun lebih kalian mengelak ya, seperti itu ya. Dia seperti ingin mencari tahu, sekurang-kurangnya ingin mendapatkan updatean terbaru mengenai kamu.
dengan siapakah kamu sekarang, apakah kamu kembali bernikah, apakah kamu sudah move on, apakah kamu sudah bertemu seseorang yang lain. Nah, walaupun mungkin ya beberapa di antara dia tidak dapat memiliki kamu, tetapi kerana will, kad pertama ini ya, menunjukkan kemahuan yang begitu besar. Maka jika dia inginkan sesuatu, dia akan fokuskan, dan jika dia ada sebuah target, akan dia kejar habis-habisan. Orang ini begini ya, karakteristiknya, mempunyai prinsip yang sangat kuat. Nah, apatah lagi jika dia sedang tergila-gilakan kamu, walaupun mungkin hubungan ini tidak memungkinkan, tidak boleh ke jenjang pernikahan, dia tetap akan memastikan yang hati kamu tidak ke mana-mana. Walaupun dia ingin melihatkan kamu bahagia, sekurang-kurangnya dia seperti masih ingin ya, jikalau kamu memegang hati kamu untuk si dia, atau menyimpan hati kamu buat si dia. Dia masih ingin kamu berikan perhatian, berikan keistimewaan kepada dirinya. Nah, dia akan kuat cemburu orang ini ya, jikalau dia mendapat tahu yang kamu memberikan perhatian, segala tumpuan dan fokus kamu kepada orang lain, walaupun sebatas pertemanan. Di saat ini ya, sewaktu kita melakukan readingan ini teman-teman ya, obsesi terbesarnya adalah kamu. Tetapi saya juga menarik selain daripada spying ya, spying kamu, memantau media sosial kamu, saya juga merasakan orang ini sedang memikirkan dan merindukan kamu. Dan dia sering memikirkan kamu sebelum dia tidur, di waktu malam hari. Ketika sunyi sepi ya, tidak ada yang bising ya, dan dia akan memikirkan kamu, akan cuba memikir kemanakah kamu kini ya, apa yang sedang kamu lakukan. Banyak soalan di fikiran si dia. Seseorang yang seperti will not settle ya, dia tidak akan berehat selagi dia tidak tahu kondisi kamu. Seperti itu ya. Seperti agak sukar bagi si dia ini ya, untuk menerima hakikat jikalau kamu sudah move on. Begitu teman-teman ya, attraction, wow. Sangat sinkron dengan apa yang saya jelaskan tadi ya. Masih ada ketertarikan dari diri kamu terhadap orang ini. Orang ini masih lagi begitu tertarik dengan kamu. Dia merasakan kamu ada kecantikan yang tersendiri, ketampanan yang sesuatu tentang kamu yang tidak dimiliki oleh orang lain. Dan dia seperti bayang-bayang kamu ini sering menghantui fikiran si dia. Walaupun dia cuba menepiskan dengan mengalihkan fokusnya kepada pekerjaan, rutinitas sehariannya, tidak kiralah sama ada dia seorang single ataupun sudah berpasangan, tetapi sering-seringan ada energi yang membuatkan dia tertumpu kembali kepada kamu. Nah, saya menangkap energi yang seperti apa teman-teman? Ketika dia ditinggalkan kesepian ya, mungkin ada waktu yang diluangkan sendiri. Mungkin ada ruang-ruang ya sewaktu bekerja, ada ruang sewaktu seperti lunch time ya, dinner time, apapun itu ya, waktu yang terluang di tempat kerja, atau sementara dia menjalankan perusahaannya sendiri, pasti ada waktu yang terluang. Mungkin di kantornya bersendirian, dia seperti sesibuk mana pun si dia ya, kadang-kalanya energinya akan terfokus kepada kamu. Nah, di sini saya sebagai tarot reader tidak pasti mengapa ini berlaku. Apa yang boleh saya sebutkan adalah mungkin ya, mungkin tidak semua di antara kamu, mungkin beberapa di antara kamu yang masih tidak melepaskan orang ini, masih mengharapkan, memikirkan, masih ada perasaan sayang. Nah, ini terpulang kepada kamu masing-masing. Saya tidak boleh samakan kasus kamu dengan orang lain ya, kerana ini berkaitan dengan hati dan perasaan, maka saya tidak boleh menjudge ya, passing remarks ataupun menilai apa yang sedang kamu rasakan. Beberapa di antara kamu seperti ada kalanya masih memikirkan dia, dan beberapa di antara kamu sepertinya masih sering memikirkan orang ini. Maka ini seperti menjelaskan mengapakah sewaktu dia bersendirian ada waktu yang terluang, dia akan terkoneksi energinya dengan kamu. Seperti terpaku memikirkan kamu kembali. Nah, di sini juga menunjukkan beberapa di antara kamu ya, mempunyai dunia yang sangat berbeza dengan orang ini dari segi persefahaman. Tidak semestinya agama sahaja ataupun perbezaan usia dan status. Mungkin sesuatu yang tidak ada persamaan ya, seperti kamu suka A, dia suka B. Tetapi walaupun ada perbezaan seperti ini, kamu dengan dia tertarik secara chemistry dengan satu sama lain. Nah, ini juga boleh dikategorikan sebagai mempunyai dunia yang berbeza, persefahaman yang lain ya, yang tidak sama. Mungkin favorite si dia ini yang lain. Favorite kamu benar-benar bercanggah dengan si dia. Nah, itu juga perbezaan persefahaman, perbezaan sesuatu yang kamu dan dia sukai. Dunia yang berbeza memisahkan kamu dengan dia.
Nah, di sini tidak menutup kemungkinan beberapa di antara kamu ya, sepertinya ini hanyalah hubungan sebatas di media sosial ya. Tetapi yang peliknya, beberapa di antara kamu yang sebatas di media sosial ini ya, sepertinya sudah agak lama teman-teman ya, masih berhubungan. Ada yang sudah bertahun-tahun tetapi tidak pernah bertemu. Tetapi perasaan itu semakin hari semakin kuat. Tetapi yang peliknya, tidak pernah bersemuka. Hanya mungkin menggunakan video call, tetapi belum ada pertemuan secara langsung. Nah, beberapa di antara kamu seperti ini, masih dipisahkan oleh jarak. Beberapa di antara kamu pula, orang ini pernah datang kepada kamu, tetapi ada rintangan dan halangan ya, yang membuatkan kini dia melihat dunia kamu dari sebuah sudut ya, seperti dunia yang berbeza. Dia memantau kamu dari sebuah sudut dan memerhatikan ya, bagaimanakah atau merenungkan, membuat pertimbangan. Bagaimanakah untuk kembali kepada kamu? Saya juga menangkap energi yang seperti itu. Kita lihat lagi teman-teman ya. Sudah agak lama saya tidak menggunakan kad ini teman-teman ya. Saya sangat suka menggunakan kad ini kerana entah kenapa ya, energi yang ditarik sering-seringan seperti sangat kuat. Dan saya dapat rasakan ya. Sudah lama tidak menggunakan oracle card ini sehingga saya terlupa ya. Apa nama oracle card ini ya? Release. Beberapa di antara kamu yang masih lagi tertarik dengan satu sama lain tetapi sudah memasrahkan hubungan ini dengan rasa yang begitu berat sekali, mengikhlaskan, mendoakan. Bukan semua teman-temannya, beberapa yang benar-benar sakit hati, dikecewakan, dihampakan, tetapi sama ada kamu di dalam kategori yang sedih ataupun benar-benar ikhlas memasrahkan hubungan ini, masih ada satu persamaannya. Masih memikirkan, masih merindukan orang ini. Nah, sekurang-kurangnya begini teman-teman. Jikalau sudah dilepaskan, orang ini menjadi memori yang paling indah di dalam hidup kamu, memori yang tidak akan begitu mudah dilupakan. Sehinggalah hari tua nanti ya, orang ini masih akan hadir di benak ataupun di hati kamu. Walaupun sudah ada yang memasrahkan hubungan ini kerana sudah tidak tahu lagi ya. Beberapa di antara kamu seperti suka hatilah teman-teman ya. Apa saja yang dia inginkan, kamu ikutin saja. Berpasrah mengikuti rentak si dia. Begitu teman-teman ya. Wow, beberapa di antara kamu di sini wanita yang menonton ya. This is really amazing ya. Kamu seorang yang mempunyai penampilan yang cukup cantik, cukup menarik ya, beautiful ladies. Dan untuk kamu para lelaki yang menonton, kamu cukup tampan. Mungkin kamu lebih kepada insecurity. Saya menangkap di pihak lelaki yang merasakan insecurity ketimbang pihak perempuan ya. Tetapi walaupun apapun tanggapan kamu mengenai diri kamu, orang ini sangat tertarik kepada kamu dan merasakan kamu begitu tampan dan jelita. Dan saya dapat menangkap energi ya. Beberapa wanita yang menonton video ini saat ini merupakan gadis yang betul-betul cantik di sini ya. Saya dapat menangkap daripada image ini ya. Mungkin berambut panjang seperti ini, panjang ataupun sederhana panjang ataupun bob hairstyle, tetapi kamu tetap cantik. Ada sisi feminin mengenai kamu di sini yang menarik hati si dia. Nah, sehinggalah saat ini, walaupun orang ini memblokir, pergi meninggalkan, kecantikan, ketampanan kamu itu masih wujud di fikiran si dia. Ketika dia membanding-bandingkan kamu dengan orang lain, dia tidak dapat menafikan yang kamu ini cantik, yang kamu ini tampan ya. Saya menangkap daripada image atau simbol di gambar ini. Ada kesedihan juga ya, jikalau orang ini memilih untuk meninggalkan kamu ya, mungkin atas alasan-alasan tertentu ya. Dia merasakan seperti tidak mahu merosakkan masa depan kamu. Entah mengapa ya, saya menarik energi yang sedemikian rupa. Kerana beberapa di antara dia ini, sama ada dia sangat mapan atau kondisi keuangannya tidak begitu baik. Dia tidak mahu merosakkan masa depan kamu kerana kebahagiaan itu kita tidak boleh rely on cinta saja teman-teman. Keuangan itu juga penting ya bagi dia memberikan kamu sebuah kebahagiaan. Maka ada perasaan minder, rendah diri, rendah hati yang merasakan kamu ini pantas dicintai dan memiliki yang terbaik. Ada energi seperti itu ya. Kita tidak pernah akan tahu teman-teman. Yang dilemparkan kepada kita hanya sakit hati. Tetapi apa yang direnungkan dari orang ini kita tidak pernah akan tahu ya. Jauh di lubuk hatinya yang paling dalam. Hanya Tuhan dapat mengenali hati budi seseorang, niat seseorang itu bagaimana. Kita sebagai manusia, walaupun tarot reader tidak akan pernah dapat ya menilai niat dari hati seseorang itu. Maka kita hanya menilai daripada luaran sahaja. Nah, di sini teman-teman, the path. Wow.
Ini banyak energi sebenarnya. Orang ini yang masih mencari jalan yang tertentu, teman-teman ya. Seperti ingin mencari jalan yang paling tepat, mencari jalan keluar ke hubungan ini. Kalau ikut hatinya, teman-teman ya, dia akan membuat lubang sendiri. Kamu lihat ya, seperti sebuah jalan sendiri, di mana ada tangga, dia dapat memanjat tangga ini dan pergi ke dunia kamu. Begitu berbeza sekali dunia kalian di sini, yang menunjukkan apa? Ada banyak rintangan, halangan di antara kamu dengan dia. Mungkin tidak dapat dukungan orang-orang dari keluarga dia, keluarga kamu ya, yang membantah apapun itu ya. Dia seperti ingin mencari keluar kerana kerinduan yang semakin hari semakin mendalam, dan dia sudah tidak dapat menahan emosi ini. Kerana dia sedar ya, beberapa di antara dia ini sedar dia menyakitkan kamu. Seperti dia menyedari ya, harapan-harapan yang diberikan sebelum ini bertukar menjadi harapan palsu. Kamu akan menganggap ini adalah harapan palsu yang diberikan. Maka sama ada dia ingin menaiki tangga ini dan cabut lari, kabur maksud saya teman-teman ya, ataupun dia mencari jalan untuk menyelesaikan isu ini. Kerana ada rasa malu, ada rasa tidak bertanggungjawab, ada rasa seperti mencari jalan keluar, solusi kepada masalah hubungan ini. Agak sukar untuk saya specifically ya, memberitahu kamu kerana ini bacaan umum teman-teman. Dan setiap kita mempunyai kasus-kasus yang berbeza. Okey teman-teman, saya akan buka satu kad lagi ya. Apa pun yang berlaku teman-teman, kad terakhir ini menunjukkan gratitude. Gratitude ini apa teman-teman? Gratitude ini adalah rasa kesyukuran. Sangat mensyukuri ya, sama ada dapat bersama dengan kamu ataupun terpaksa berpisah dengan kamu, sangat mensyukuri yang dia pernah merasakan kenikmatan cinta itu dengan kamu. Dari kad terakhir ini, saya merasakan beberapa di antara kamu ini mungkin energi pasangan kamu sendiri ataupun mantan isteri, suami, tunangan yang sudah berpisah. Dia pernah melalui sebuah kehidupan dengan kamu, dan walaupun apa pun yang telah berlaku ya, yang sudah berlaku itu sudah berlalu teman-teman. Kita perlu fokus ke depan. Dia merasakan bahawa when she look back, ketika dia memandang semula to the past ya, kepada sesuatu yang sudah berlalu, dia penuh dengan perasaan kesyukuran. Pernah melalui memori ini, kamu pernah menjadi sebahagian daripada hidupnya, pernah berkongsi ya, pernah menjadi sebahagian daripada cerita hidupnya. Kehadiran kamu ini benar-benar membuatkan dia yakin ya, kamu hadir kerana ada sesuatu sebab yang ditakdirkan untuk bertemu bersama. Dia sangat seperti bersyukur yang kamu menjadi sebahagian daripada hidupnya. Baik teman-teman, di sini ada beginnings. Nah, beberapa di antara kamu ya, hubungan kamu dengan orang ini sama ada kamu membuka lembaran yang baru, sama ada bersama dia ataupun tidak, sama ada kamu berpasrah atau menanti. Sepertinya masing-masing ingin membuka lembaran yang baru. Jikalau ingin kembali, membuka pintu yang baru, memberikan sesuatu yang baru, tidak mahu ada kaitannya dengan sesuatu yang menyakitkan, seperti sesuatu yang sudah berlalu. Dan saya juga merasakan orang ini ya, sedikit energi seperti dia sangat ingin melihatkan perubahan di kehidupannya. Lebih kepada untuk yang kaya, untuk yang mapan ya, dia merasakan dia tidak memiliki segala-galanya. Yang dia miliki hanyalah uang. Untuk yang masih lagi struggling, dia merasakan sering-seringan ya, terpaksa benar-benar fokus berusaha ya, demi mendapatkan pencapaian yang baik, pencapaian yang baru, bagi membuka lembaran baru di dalam hidupnya. Nah, beberapa di antara dia ini berputar-putar, seperti takdir masih tidak menemukan jalan ya, bagi si dia untuk progress. Nah, ini membuatkan dia ada kalanya fokus dengan kamu, ada kalanya tidak fokus dengan kamu, kerana masih banyak sesuatu yang perlu dia fokuskan. Merupakan beban berat di fikirannya, sehingga dia tidak dapat mengimbangi ya, rasa cinta, perhatian yang ingin dia berikan kepada kamu, ataupun menumpukan perhatiannya kepada pekerjaan. Begitu teman-teman ya, seperti bingung ya. Jikalau ingin datang kepada kamu, sudah pasti ya, tidak boleh datang dengan tangan yang kosong. Sudah pasti ingin kelihatan wah macho, kelihatan seperti seorang wanita yang berkelas ya, memberikan kamu sesuatu, tidak datang dengan tangan kosong seperti itu ya. Dia tidak mahu diperlihatkan seperti seseorang yang tidak berguna. Itu energi yang saya tangkap ya di dalam pembacaan hari ini, walaupun tema readingan hari ini tertumpu kepada obsesi terbesarnya dia adalah kamu. Nah, ada kalanya teman-teman ya, sebenarnya sangat sukar untuk membuat tema.
Ada kalanya tema itu akan bercanggah dengan kad-kad yang terbuka. Nah, saya akan tarik ke arah tema. Tetapi jika ada energi lain yang terbaca, saya tetap akan beritahu teman-teman ya. Because sebenarnya teman-teman ya, the truth is, kebenarannya, kita tidak boleh membuat tema. Tema itu tertakluk kepada kad-kad ini. Tetapi saya akan cuba membaca kad ini ke arah seseorang yang memiliki obsesi yang sangat besar terhadap diri kamu. Tetapi dari kad ini juga ya, sudah menarik energi seseorang yang kuat cemburu. Baik teman-teman, saya akan gunakan kad ini. Kedua kad ini sudah agak jarang saya gunakan ya. Tetapi saya sangat suka menggunakan kad-kad ini kerana energi yang ditarik itu selalunya tepat. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia detik ini, yang membuatkan beberapa di antara kamu seperti ini ya, memantau dari kejauhan dan ada yang sudah berpasrah. Apapun itu, orang ini mensyukuri ya, kerana kamu pernah menjadi sebahagian dari hidupnya. Wow, kesabaran. Hubungan yang benar-benar memerlukan kesabaran, sehingga beberapa di antara kamu sudah tidak mahu lagi bersabar ya. Seperti you reach your limit, seperti Eight of Cups ya. Terlalu banyak tanggungan. Kamu seperti mencapai limit ya. Hubungan yang benar-benar mencabar membuatkan kamu benar-benar sudah beberapa di antara kamu sudah lama bersabar dengan orang ini. Kerana tidak menemukan ya jalan keluar itu, the path. Buntu, kebingungan. Hubungan yang seperti tidak ke mana-mana. Balik-balik di situ sahaja. Nah, hubungan yang memerlukan banyak kesabaran dari pihak kamu dan pihak si dia. Keraguan. Nah, daripada kedua kad ini ya menunjukkan sepertinya tidak banyak tindakan dari orang ini. Hubungan yang pasif, tidak konsisten. Hubungan yang sering on-off walaupun masih ada attraction ini. Sebenarnya hati dia sebenarnya masih berbunga-bunga buat kamu. Dan dia ingin melihatkan hubungan ini seperti naik taraf, naik level. Tetapi sepertinya pergerakan hubungan ini sangat perlahan. Kamu lihat sendiri, kesabaran dan keraguan. Sabar sehingga membuatkan beberapa di antara kamu dan dia mulai doubt ya, ragu untuk meneruskan hubungan ini. Belum bersedia. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya, mungkin berdiri dengan seorang yang pelin-pelan, labil, dari segi perasaannya. Dia seperti sudah terbiasa akan waktu yang diluang bersendirian, sukakan kebebasan, membuatkan dia walaupun dia menyukai kamu, dia tidak mahu begitu intens hubungannya dengan kamu. Dia mahu seperti tidak ada syarat yang diletakkan ke atas dia atau ke atas kamu. Bercinta seperti unconditional love ya, tanpa meletakkan syarat, tanpa perlu dituntut. Orang ini sangat menyukai freedomnya teman-teman. Seseorang yang sangat suka seperti bercinta secara santai, sehingga dia dapat melihatkan ada sesuatu di hubungan ini. Di sini saya menangkap seperti mungkin ada perbezaan yang besar di antara kamu dengan dia, membuatkan dia sangat meragukan hubungan ini. Dan beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang tidak mahu berkomitmen dengan begitu cepat. Dia merasakan dia masih mahu enjoy life, take it easy, cari uang dulu. Dan ini membuatkan kamu yang membutuhkan kesabaran kamu. Saranan saya daripada kad-kad ini saja. Ini terpulang kepada kamu, teman-teman. Jangan ada yang nanti ya, yang marah-marah ya. Teman-teman begini, kamu lebih arif akan hubungan kamu sendiri. Dengarkan kata hati kamu. Jikalau orang ini sudah sering membuang waktu kamu, menghabiskan uang kamu contohnya, apa pun yang dia lakukan, maka kamu move on. Pasrahkan hubungan ini dan lihat ke depannya nanti. Jikalau benar-benar berjodoh, dia pasti tidak akan ke mana-mana. Tetapi jikalau jodoh kamu bukan dengan orang ini, tidak ada gunanya kamu kejar. Tidak ada gunanya kamu melakukan personal reading dengan 10 orang tarot reader. Kerana hakikatnya mungkin kamu tidak ditakdirkan dengan orang ini. Pemahaman ini sangat penting teman-teman. Ada kalanya kita perlu ketepikan emosi marah dan lihatkan perkara ini dengan menggunakan logic mind ya. Apakah dia ini seperti ditakdirkan untuk kamu? Kita tidak pernah akan tahu siapa yang ditakdirkan dengan kita. Nah, jikalau orang ini benar-benar menghormati kamu, dia pasti akan melakukan sesuatu. Kecuali ada perbezaan, status, agama dan sebagainya, kebudayaan yang berbeza, ya, culture yang berbeza, ataupun cinta yang terlarang begitu. Nah, di sini kamu perlu lihatkan. Nah, untuk saya ya, saya ingin menasihati beberapa di antara kamu yang banyak hubungan bersegi-segi. Teman-teman, sebelum kamu benar-benar komit dengan seseorang,
kamu pasti akan berkata begini ya. Saya lihat banyak di kolom komentar yang memberitahu saya, oh ya kak, dia masih belum tinggalkan isterinya, mantannya, maka saya masih menunggu. Kamu lihat dulu teman-teman, bagaimana orang ini melayan mantan isterinya. Bagaimanakah dia melayan mantan suaminya, mantan keluarga mertuanya. I don't know whether I'm using the right term here ya. Kamu faham maksud saya. Lihat cara dia melayan bekas isteri, bekas suami, bekas keluarga. Something like that. Keluarga mertua maksud saya ya. Lihat bagaimana dia melayan. Gunakan mata hati kamu untuk memperlihatkan. Jikalau dia tidak melayan bekas isteri, bekas suami dengan baik, apatah lagi dengan kamu. Nah, apatah lagi dia mungkin ya memiliki anak dengan mantan isteri suaminya. Jangan hanya membutakan diri kamu kerana cinta. Kerana ini akan diambil sebagai sebuah hubungan jangka panjang. Kedepannya nanti kamu bagaimana dengan orang ini? Maka kamu perlu lihatkan ini. Lihat bagaimana dia melayan mantan isterinya, mantan suaminya ya. Jikalau orang ini sudah berpasangan, mungkin sedang berjalan sebuah proses untuk meninggalkan, untuk datang kepada kamu. Bukan semua ya, kamu sesuaikan. Lihat bagaimana dia melayan orang di sekelilingnya. Bagaimana dia melayan ibu ayahnya. Maka begitulah dia akan melayan kamu nanti. Nah, di sini saya tidak mahu hanya menyedapkan cerita, menyedapkan hati kamu. Hakikatnya kita sama-sama perlu mempelajari ini. Nanti jangan ada yang bernikah kemudiannya tidak bahagia menyalahkan tarot reader yang membacakan readingan. Ini penting teman-teman, penting, sangat penting. Lihatkan bagaimana dia melayan orang sekelilingnya. Kalau dia begitu sampai hati ya, melakukan sesuatu yang tidak baik, contohnya mengasari bekas isteri suaminya yang pernah sharing anak, mungkin ada anak bersama. Ni apa pula kamu? Nah, kamu adalah barang baru. Setelah lama nanti dibuangkan juga. Nah, ini kedengaran agak sarkastik ya. Tetapi saya rasa sikap telus ini penting. Sama ada perkataan ini menghiburkan atau menyakitkan, ini hakikatnya teman-teman. Saya tidak mahu nanti ke depannya nanti ya, kamu bernikah dengan orang yang tidak membahagiakan kamu. Kerana saya dapat menarik ya, ada beberapa yang baru bernikah tidak begitu lama ya, kerana perasaan cinta yang begitu meledak-ledak ya, attraction, jatuh cinta, tidak memikirkan ke depannya. Usia kamu masih muda ya, beberapa di antara kamu yang jatuh cinta baru bernikah, mungkin juga ditinggalkan setelah 5-4 bulan bernikah. Saya menangkap energi seperti itu. Tetapi saya tidak mahu mencampur adukkannya, nanti readingan terlalu panjang. Maka saya ingin berterus terang di sini agar kamu faham. Usaha, setiap hubungan teman-teman, setiap keluarga, hubungan, persahabatan, semua itu memerlukan usaha. It takes two to tango. It takes two hand to clap. Bertepuk sebelah tangan tidak akan berbunyi. Nah, ini memerlukan usaha dari kedua belah pihak. Nah, apa yang lacking dalam hubungan ini adalah hanya seorang sahaja atau hanya satu pihak ya yang berusaha. Sama ada kamu yang berusaha atau dia yang berusaha. Seorang lagi, satu pihak lagi seperti tidak begitu berusaha terhadap hubungan ini. Maka di sini teman-teman, kita tidak dapat mempersalahkan orang lain dan kita tidak dapat mempersalahkan diri kita. Lihatkan secara keseluruhan. To make us a better person. Jangan hanya menunding jari. Sama ada dia menunding ke kamu atau kamu menunding ke dia. Setiap sesuatu yang berlaku dalam hidup ini teman-teman ya, kenapakah Tuhan mengizinkan kesakitan ini untuk kita mempelajari supaya ke depannya nanti kita akan memperbaiki dan menjadi orang yang jauh lebih luar biasa. Di sini teman-teman, dengan gabungan keempat kad ini ya, ada mixed energy. Seseorang yang belum bersedia untuk berkomitmen, maka dia mungkin cenderung tidak memperjuangkan kamu. Usaha yang lebih dari pihak kamu saja. Sehingga ini benar-benar yang membuatkan kamu, kesabaran kamu itu diduga begitu. Mewujudkan keraguan sehingga beberapa di antara kamu memilih untuk melepas atau memasrahkan hubungan ini. Dan seperti saya sebutkan awal tadi ya, ada yang baru bernikah ya, tetapi ditinggalkan. Healing. Teman-teman, sangat sinkron ya. Kesabaran, terpaksa melepaskan, dan ada yang menarik diri, dan beberapa di antara kamu di sini, saya tarik energi yang begitu kuat ya. Kamu seperti tidak mahu lagi bercinta buat waktu ini. Kamu seperti memilih untuk, walaupun kamu mengenali orang lain, tetapi kamu seperti guarded. Kamu tidak mahu begitu cepat membuka hati kamu, jatuh cinta dengan orang lain. Kamu cenderung berhati-hati, nah,
Terima kasih kepada alam semesta yang seperti memberikan kita pelajaran. Kamu menjadi versi yang terbaik. Kini kamu lebih berhati-hati ketika bertemu seseorang yang baru. Kamu tidak mahu lagi hati kamu dipermainkan, diperlekehkan, tidak dihargai. Tetapi teman-teman ya, orang ini sangat terkesan dengan kamu. Dia menghargai kehadiran kamu di dalam hidupnya. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi ya energi hubungan ini ya. Saya akan buka satu kad lagi. Wow, kerana kad ini terbuka kemudiannya ya, kamu lihat sendiri ya, harapan. Harapan bersebelahan dengan healing menunjukkan apa teman-teman? Ada sesuatu yang positif. Maka kamu harus terus-terusan bersikap optimis ya. Kerana setelah healing, kamu berusaha move on. Mungkin kamu usaha terhadap pekerjaan kamu. Memfokuskan kepada keluarga dan diri kamu, anak-anak ya. Kamu semakin healing dan kedepannya akan membuahkan hasil. Akan ada sebuah harapan. Sama ada harapan ini wujud dari orang ini ataupun kamu akan dapat sebuah harapan baru. Kerana bottom of the deck di sini tadi ada beginning teman-teman ya. Saya merasakan beberapa di antara kamu ya, seperti setelah mempelajari ya daripada hubungan yang menyakitkan ini, tanpa kamu sedari ada pintu yang bakal terbuka untuk kamu. Seolah-olah Tuhan menutup pintu yang di belakang kamu ini agar ada pintu baru yang dapat dibuka. So have to close one door in order to open another door for you. Di kedepannya nanti sama ada saya menangkap beberapa di antara kamu sudah pun ya melalui fase ini. Maksudnya begini teman-teman, sudah menemukan orang baru ataupun baru berkenalan dengan orang baru sebatas pendekatan. Dan saya merasakan kedepannya nanti beberapa di antara kamu sepertinya ada pintu yang bakal terbuka ya, memberikan kamu sebuah harapan baru ketika kamu sudah healing nanti. Benar-benar mengikhlaskan, tidak lagi terikat akan energi yang negatif. Kerana di sini teman-teman ya, saya menangkap lebih energi kepada seseorang yang sudah kamu kenali. Sebahagian kecil hubungan baru, tapi lebih kepada orang yang sudah kamu kenali. Nah, orang ini posesif orangnya, mempunyai obsesi yang sangat besar. Kamu lihat kad yang pertama ini teman-teman. Jikalau kamu berkatakan ini menurut saya, lihatkan kad yang pertama, lihatkan kad yang di tengah, dan lihatkan kad yang terakhir. Kemahuan, penghargaan, bersyukur dengan kehadiran kamu, dan di tengah di sini ya, attraction, keterikatan melalui ketertarikan satu sama lain dan terpaksa berpisah. Ini di tengah. Dari sini kamu dapat menangkap energi ini. Orang ini mempunyai obsesi yang sangat besar buat kamu. Sama ada hubungan ini jadi ataupun tidak, dia tidak akan begitu mudah melepaskan. Kerana beberapa di antara dia mungkin ya memakai topeng sehinggalah saat ini. Begitu ego, begitu gengsi untuk mengakui di hadapan kamu yang sebenarnya kamu ini begitu penting buat si dia. Tetapi dia tidak mahu menjatuhkan harga dirinya, ya, tidak mahu menjatuhkan image-nya dengan mengakui, embracing this feeling bahawa sebenarnya dia memiliki perasaan yang begitu besar terhadap kamu. Maka dia memakai topeng agar dia sentiasa akan dikejar. Sebenarnya sebaliknya apa teman-teman? Orang ini sangat ingin memiliki kamu, mempunyai hasrat yang sangat besar dengan kamu, tetapi dia sentiasa akan memakai topeng ini sehinggalah pembacaan ini dilakukan. Kerana dia tidak akan mungkin mengakui ya apa yang dia rasakan di dalam hatinya buat kamu. Nah, mengapa? Tidak mahu kalah teman-teman. Jikalau dia menceritakan yang dia memiliki perasaan buat kamu, nanti kamu akan berhenti mengejar dan dia pula yang harus mengejar. Maka dia memakai topeng sehinggalah saat ini. Memakai topeng ini ada banyak gambarannya. Beberapa di antara dia yang mungkin kondisi keuangannya tidak begitu baik. Tetapi dia memakai topeng memberikan penampilan seperti ataupun impresi ya, seperti dia baik-baik saja dari segi kedudukan ekonominya. Memakai topeng ini banyak skopnya teman-teman. Ini terpulang kepada kondisi kamu. Wow, ada penyesalan ya. Sebenarnya orang ini sewaktu dia memakai topeng ya, dia agak menyesal kerana dia terpaksa menutup perasaan ini. Beberapa di antara dia secara terpaksa menutup perasaan yang dia miliki untuk kamu kerana perasaan ini tidak boleh diekspresikan. Mungkin kerana I don't know you guys, cinta terlarang, cinta yang sembunyi-sembunyi, cinta yang diam-diam, cinta yang bersegi-segi. Nah, seperti saya sebutkan tadi, memakai topeng ini banyak skopnya. Maka kamu cuba sesuaikan ya. Kini saya akan melihat menggunakan tarot card ini teman-teman ya. Kita cuba lihatkan kepada tema readingan hari ini. Apakah yang membuatkan si dia begitu terobsesi akan diri kamu?
Apakah yang membuatkan si dia begitu terobsesi akan diri kamu? Pasti ada sesuatu yang membuatkan dia ingin memiliki kamu seutuhnya dan tidak mahu kamu jatuh ke tangan orang lain. Sudah pasti teman-teman ya, ada sesuatu yang membuatkan dia begitu terobsesi. Dari sini tadi ya, kad ini menunjukkan entah kenapa ya, saya menarik energi beberapa di antara kamu sangat tampan dan sangat jelita ya. Mungkin kamu mempunyai kecantikan yang begitu wow ya, ketampanan yang tersendiri yang membuatkan dia seperti ada sesuatu di diri kamu yang mengikat orang ini. Mungkin mata kamu, bibir kamu, itu maksud saya ya. Sesuatu mengenai kamu di sini. Kita akan lihat dengan lebih jelas lagi ya. Baik, di sini kita ada Page of Cups ya, seseorang yang sangat labil ya. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang tidak konsisten dari segi perasaannya. Tetapi saya merasakan daripada kad ini ya, teman-teman, kita akan buka kad lagi bagi memudahkan pembacaan ya. Saya merasakan kerana dia begitu terobsesi dengan kamu. Kamu tahu kenapa teman-teman? Kamu sering-seringan memberikan perhatian. Kamu membuatkan dia merasakan begitu special. Seperti seorang ibu yang attend to the anak teman-teman ya. Kamu memberikan apa yang dia inginkan. Seperti jikalau dia memberikan sebuah signal, okey, saya inginkan ini, inginkan itu, kamu akan memberikan lebih daripada apa yang diminta. Dia hanya seperti memberi sebuah signal, hinting ya, yang dia mungkin inginkan sesuatu yang kecil, tetapi ketika kamu memberikan lebih daripada apa yang diminta oleh orang ini. Maka orang ini seperti mendapat more than what he bargained for, more than what she bargained for. Dia mungkin meminta sesuatu yang asas. Tetapi kerana kamu seorang yang pemberi, dermawan, berhati baik dan kamu sangat mencintai dia, kamu memberi 10 kali lipat tentang apa yang dia minta dari kamu. Maka dia mendapat more than what he bargained for ya. Nah di sini teman-teman, kerana ada ketertarikan yang begitu kuat di antara kamu dengan dia. Jika dikombinasikan kedua kad ini, kamu memberi perhatian yang berlebihan. Pemberian kamu juga turut berlebihan. Maka ini yang membuatkan orang ini semakin hari semakin tertarik dengan kamu. Mungkin pada tahap awal, kamu yang lebih tertarik kepada si dia. Tetapi setelah mengenali hati budi kamu, dia perlahan-lahan jatuh cinta dan ketika dia menyedari kamu mampu memberi 10 kali lipat akan apa pun yang dia inginkan ketimbang orang lain, ini membuatkan dia tidak mahu kehilangan kamu. Kerana dia mungkin ya pergi ke orang lain jatuh cinta lagi. Tetapi apakah pasangan yang lain ini akan memberi 10 kali lipat seperti diri kamu? Nah, ini yang dia renungkan. Kamu memberi, you giving more than enough. Kamu memberi bukan saja daripada perasaan, hati, kesungguhan kamu memberi, kasih sayang, perhatian. Ini membuatkan dia besar kepala. Ketertarikan dari si dia semakin hari semakin kuat. Nah, apatah lagi, beberapa di antara kamu di sini sudah tidak sabar lagi, tidak mahu bersabar lagi dengan orang ini, memasrahkan dan berundur, ada yang memblokir. Nah, ini membuatkan perasaan dia semakin hari apa? Semakin penasaran. Dia tidak mahu kehilangan semua privilege ya, keistimewaan ini yang kamu berikan. Kerana seperti saya sebutkan tadi, ketika kamu memberi, dia minta 1, kamu beri 10. Begitu teman-teman. Ini membuatkan dia semakin hari semakin tertarik. Bukan saja melihat kejelitaan, ketampanan kamu, tetapi hati kamu yang begitu luar biasa. Dan kamu tetap rendah diri, tidak menunjuk-nunjuk ya, tidak cakap besar. Kamu sentiasa memberikan apa yang kamu ada. Dia sedar ya, beberapa di antara kamu mungkin ya memiliki kehidupan yang sederhana sahaja. Tapi kamu tetap provide. Kamu berusaha mendapatkan apapun untuk si dia. Walaupun mungkin keperluan kamu belum tentu dapat dipenuhi. Begitu teman-teman. Kita akan lihat lagi ya. Ini yang mendorong orang ini secara tidak langsung terobsesi dengan kamu. Nah, ketika mungkin dia jatuh cinta contohnya dengan cewek yang lebih cantik di luar. Ataupun jatuh cinta dengan cowok yang lebih tampan di luar sana. Itu tidak sama teman-teman. Pemberian orang lain yang lebih cantik, lebih tampan, tidak sama dengan apa yang kamu berikan. Di sini perkataannya adalah kesungguhan. Ketika kamu melakukan sesuatu buat si dia, ada kesungguhan, sepenuh hati. Wow. Teman-teman, saya menangkap energi yang agak lucu hari ini ya. Untuk kamu yang tidak ada ikatan yang sah dengan orang ini ya. Walaupun mungkin di antara kamu sudah bernikah, ada pasangan, ataupun salah satu ada pasangan ya, dia merasakan ya impresi yang dia dapat dari kamu ya, seperti kamu ini sudah bernikah dengan si dia,
Seperti kamu ini adalah isteri, suami kepada si dia. Seperti ada keterikatan yang tidak terlihat. Pernikahan yang tidak dilakukan di atas sebuah kertas. Saya tidak tahu lagi bagaimana untuk menjelaskan dengan lebih tepat. Ikatan yang tidak ada black and white-nya. Dia merasakan kebaikan kamu ini melebihi seorang suami, seorang isteri. Kamu begitu berkomitmen dengan si dia. Kehadiran The Hierophant menunjukkan kamu benar-benar komit. Walaupun tidak ada ikatan sah dengan orang ini. Dia dapat merasakan, ya, wah, begitu bahagia. Jikalau kamu ini benar-benaran, ya, isteri si dia, suami si dia. Ini belum lagi isteri, belum lagi suami contohnya. Tetapi ada komitmen dari kamu. Nah, ini yang membuatkan dia terobsesi. Belum lagi menikahi kamu contohnya. Tetapi kamu memberikan seperti sebuah komitmen. You're very committed. Kesungguhan yang berterusan. Memberikan dia perhatian. Memberikan dia 10 kali lipat. Ini kamu lakukan loh teman-teman. Kesungguhan di hati kamu yang begitu mulia, ya. Dan beberapa di antara kamu di sini, kebanyakan di antara kamu di sini sangat matang dengan sifat pemberian ini, kesungguhan memberi dengan seikhlas mungkin. Banyak juga di antara kamu yang agak kerugian besar, ya, menurut saya, ketika perasaan ini seperti labil dari orang ini, ya, hubungan yang on off, tidak konsisten, tapi kamu tetap memberi, maka kamu menghabiskan waktu, menghabiskan uang, menghabiskan tenaga dan sebagainya. Nah, ini membuatkan dia kini, ya, mulai ketika kamu dan dia berjarak, menarik diri, ya, membuatkan dia tersedar. Obsesi terbesarnya adalah siapa? Cewek yang cantik, lelaki yang tampan. No, teman-teman. Dia semakin hari semakin terobsesi. Kenapa? Kerana dia menyedari mungkin beberapa di antara kamu sudah menarik diri. Komitmen yang kamu berikan sebelum ini sepertinya sudah tidak wujud lagi. Sesuatu yang kamu rasakan, kamu beri dan beri, dia mungkin tidak menghargai. Sebenarnya dia hargai, tetapi dia terlalu gengsi dan tidak tahu bagaimana cara untuk membalas semua ini. Dia tahu, teman-teman, walaupun tidak ada ikatan sah dengan kamu, kamu seperti berkomitmen dengan dia. Ini yang dikatakan oleh Hierophant ini. Dan kamu dengan dia ada ikatan batin yang sangat kuat. Seperti sudah menjadi isteri, suami kepada orang ini. Ikatan yang begitu kuat. Kamu berkomitmen walaupun tidak diberikan sebuah status sebagai seorang isteri, seorang suami, tetapi kamu berkomitmen dengan si dia. Jelas, ya, teman-teman? Baik, kita akan lihat lagi, ya. Saya akan buka 3 kad lagi, teman-teman. Di sini ada, wow, ya, benar, ya, 5 of coins, Page of Wands, dan di sini ada 8 of Swords. Wow. Saya tidak tahu, teman-teman, ya, sama ada kamu dengan orang ini sedang berjarak, membatasi satu sama lain, ada yang berpisah, ya, ada yang ditinggalkan. Tetapi kesan itu ada, kesan itu wujud, ya. Sama ada orang ini sangat terkesan ketika dia merasakan kini dia kehilangan dukungan kamu. Dia merasakan koneksi ini sudah terputus, ya. Komitmen yang kamu berikan kepada dia sebelum ini, ya, seperti sudah ditarik kembali. Dan dia merasakan seperti dia kini dicuekin oleh kamu. Apa yang dia lakukan kepada kamu sebelum ini, dia dapat merasakan kembali perasaan yang sama. Kini kamu mencuekin orang ini. Dan kedepannya nanti, ya, teman-teman, ya, saya merasakan kerana perasaan yang begitu terbelenggu seperti ini, membuatkan dia seperti, walaupun dia tidak bergerak kepada kamu sebenarnya. Dari kad-kad ini terlihat dia tidak kemana-mana, tidak bergerak, tidak memberikan aksi. Walaupun daripada hatinya ingin memberikan sebuah tindakan. Kedepannya nanti, saya merasakannya ada perasaan harap-harap cemas dari orang ini yang mungkin, ya, akan bertindak melulu. Kerana dia sudah menanti agak lama dan kamu masih tidak ada tindak balas. Kamu tidak bereaksi, maksudnya kamu tidak berkomunikasi, tidak mengabari, dan kerana sikap cuek kamu kepada dia, membuatkan kini dia seperti give up. Give up akan caranya yang tersendiri. Dia mulai merasa perasaan seperti terbelenggu, tidak mahu kehilangan kamu, walaupun daripada hatinya, ya, dia menerima. Jikalau kamu ingin move on, ini adalah atas berlandaskan perilakunya sendiri. Tetapi dia sedih, teman-teman. Dia sedih. Dia mengaku kalah, put it that way, ya. Tetapi dia tidak mahu memperlihatkan ini kepada kamu, sisi kelemahan dia. Dia masih memikirkan kamu siang dan malam. Kamu lihat pedang-pedang ini, ya, dikeliling, ya, 8 of Swords ini. Dia masih memikirkan kamu dan sering-seringan terkoneksi dengan energi kamu. Maka ini menyukarkan dia untuk move on.
perasaan yang bingung, terbelenggu, tetapi orang ini tidak melakukannya sebarang tindakan ataupun sebarang aksi kepada kamu. Dia hanya menantikan dan tidak tahu apa yang harus dilakukan. Dari gambar ini saya melihatkan dia mungkin akan datang kepada kamu. Mungkin sewaktu dia datang nanti akan ada rasa perasaan segan-segan malu, mungkin membelikan sebuah jambang bunga yang tidak begitu besar, tidak begitu kecil, dan dia mungkin menyedari warna kegemaran kamu adalah merah seperti ini, dan dia mungkin akan memberikan kamu sejambang bunga yang merah, yang benar-benar merah menyala membuatkan kamu merasakan haba cinta dari dia tanpa perlu dia ungkapkan. Dia seperti masih ingin berkomunikasi dengan kamu, dan saya tidak merasakan semua di antara dia akan membelikan kamu ini jambang bunga ini, teman-teman. Mungkin kamu yang akan membelikan dia jambang bunga, kerana energi pembacaan ada kalanya boleh terbolak-balik Tetapi kita sedang membincangkan orang ini, dan saya merasakan dia sudah lama berhasrat untuk memberikan kamu bunga. Tetapi seperti ada sesuatu yang menghalang si dia ini untuk melakukan ini. Kedepannya nanti saya merasakan akan ada sebuah komunikasi kecil yang akan berlaku dengan agak cepat. Kita di bulan Maret sekarang di bulan March. Mungkin dalam hujung bulan ini ataupun awal bulan April, saya merasakan akan ada sebuah kabar berita yang menggembirakan dari si dia. Dia akan cuba memberikan kabar yang walaupun kecil, tetapi membuatkan kalian saling terhubung kembali. Wow, 10 of coins, teman-teman. Kamu lihat gambar ini Tidak perlu untuk saya berkata apa-apa Apakah hasrat dan niat di hatinya yang begitu merindukan kamu. Orang ini begitu terobsesi dengan kamu, walaupun beberapa di antara kamu di sini mungkin tidak pernah berhubungan fisik Koneksi kamu dengan dia ini penting. Kamu ini sangat berharga dan sangat penting di mata si dia. Dia hanya ingin memiliki kamu untuk dirinya dan tidak boleh dikongsikan atau di-sharing dengan orang lain. Kamu lihat gambar ini, saya tidak perlu mengungkapkan yang lebih-lebih teman-teman kerana di YouTube ni kita perlu berhati-hati. Maka di sini teman-teman saya merasakan dia hanya ingin memiliki kamu seutuhnya. Walaupun di sini dia tidak dapat bergerak, dia sering mengimajinasikan sesuatu yang sangat romantis dengan kamu. Seperti ingin melihat kamu jauh dengan lebih jauh lagi. Kamu faham maksud saya Dengan melalui gambar ini kamu pasti faham apa yang ingin saya sampaikan di sini Maka orang ini sering membayangi kamu ketika kamu berdekatan dengan dia. Dia ingin seperti perasaan yang ingin benar-benar dekat dengan kamu. Perasaan yang begitu romantis. Hanya kamu dapat memuaskan emosi si dia. Kerana kamu memenuhi kriteria orang ini. Beberapa di antara dia di sini saya juga menangkap sedikit energi yang tiba-tiba masuk Mungkin merupakan seseorang yang berstatus tinggi. Seseorang yang sangat mapan, mempunyai kedudukan yang baik dari segi keuangan, financial, dan juga kedudukan yang baik dari segi pekerjaan, keuangan, dan juga kedudukan ataupun kehidupan sosialnya. Orang ini dikenali, beberapa di antara dia di sini dikenali oleh ramai orang. Mungkin juga orang yang berstatus tinggi, sama ada selebriti, sama ada mungkin sedikit orang yang berstatus ini seperti apa bukan seperti kita, teman-teman orang yang berada. I don't know guys, mungkin ada sedikit darah raja begitu, I don't know. Orang yang berstatus tinggi berkedudukan yang benar-benar tinggi. Ataupun orang ini mewarisi kebanyakan harta daripada keluarganya, ibu ayahnya. Nah, bukan semua, beberapa teman-teman Tetapi walaupun dia sangat berkedudukan mapan apa yang dia cari selama ini belum ditemui, dan dia melihatkan kualitas ini di kamu. Nah, jikalau hubungan ini bercanggah, tidak diizinkan, maka beginilah jadinya Tetapi dia tahu kualitas yang dia cari selama ini berada di kamu. Mungkin seseorang yang tidak dapat dia miliki begitu. Bottom of the deck di sini kita ada wow, the death Ini mungkin beberapa di antara kamu ini mungkin orang masa lalu kamu. Ataupun jika ini hubungan baru atau hubungan yang tidak begitu lama, beberapa di antara kamu sudah mengakhiri hubungan ini. Dan orang ini juga merupakan orang yang, walaupun kamu merasakan kamu sangat mengenali dia, ada sisi kemisteriusan orang ini yang tidak kamu kenali. Seperti beberapa di antara kamu tidak tahu pekerjaan apakah yang benar-benar dia lakukan. Di manakah alamat tempat tinggalnya? Contohnya, kerana dia begitu tertutup. Banyak yang tidak dia beritahu kamu.
kerana sikap misterius dia, dan beberapa di antara dia ada sejarah dark side seperti masalah kesihatan, mungkin ada sesuatu yang agak tertutup, masalah-masalah peribadi yang tertentu yang tidak pernah dia ceritakan kepada kamu, latar belakang yang agak gelap. Nah, ini skopnya besar. Maka dia tidak ceritakan kepada kamu, dan di sini terlihat dengan jelas ya, beberapa di antara kamu sudah mengakhiri hubungan ini. Tetapi jangan kita lupa, kad death ini menunjukkan kad sebuah transformasi melalui sebuah transition, sebuah peralihan. Maka kedepannya nanti seperti kad di atas ini ada harapan yang baik. Orang ini seperti berharap untuk membuka lembaran baru ya dengan kamu, kerana walaupun sama ada kamu atau dia yang cuba move on, tetapi mengalami kesukaran untuk pergi. Seperti ada keterikatan dari segi batin, fikiran, ketertarikan. Kamu tahu teman-teman, orang ini sangat memikirkan ya. Dia sangat terikat dengan sebuah trauma. I don't know sama ada ini energi kamu atau energi dia ya. Dia sangat terikat kepada sebuah trauma kehilangan seseorang. Sama ada sosok ayahnya, ibunya ya, adik-beradik, keluarga. Dan dia seperti dikekang, diikat oleh trauma ini. Dia menyalahkan dirinya dan seperti agak sukar untuk, seperti ada masalah hati ya, patah hati kerana kondisi sesuatu yang berlaku di keluarganya contohnya. Atau mungkin ya, beberapa di antara kamu di sini, orang ini mungkin ya suami meninggal contohnya, maafkan saya ya, atau isterinya meninggal dunia. Sesuatu yang membuatkan dia benar-benar ya seperti mati bersama-sama dengan mantan isteri dan suami, begitu ya. Dan agak sukar untuk membuka hatinya untuk memasuki senario yang baru, scene yang baru. Memerlukan waktu untuk menerima kamu. Maka ini akan berlaku sebuah proses yang agak panjang. Dia masih terikat dengan trauma kehilangan seseorang yang begitu berharga. Sama ada mantan isteri, suami yang baru meninggal, ataupun sosok ibu ayah yang sering bermain di mindanya. Scorpio hadir dengan begitu kuat sekali teman-teman ya. Dan kita juga ada kehadiran zodiak yang terkuat lain seperti di sini kita ada Scorpio, Taurus, dan juga kehadiran zodiak lain ya seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius. Yang paling kuat adalah Gemini ya, Gemini di sini, dan juga saya tidak melihat, oh ya ada ya, Pisces, Cancer, Scorpio. Semua zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini teman-teman. Baik teman-teman, ini membuatkan orang ini sangat terobsesi dengan kamu ketika dia mengenangkan sesuatu yang menyakiti ya, trauma-trauma kehilangan seseorang yang dia sayangi. Kamu seperti mampu merawat kelukaan ini, mengisi kekosongan itu. Kerana jangan lupa, kamu memberi 10 kali lipat support dari segi dukungan emosi, keuangan dan sebagainya. Kamu memberi 10 kali lipat. Ketika dia terluka dengan trauma di masa lalu, ketika dia terluka dengan pelbagai trauma ya, kehilangan seseorang yang dia sayangi, kamu memasuki scene ini dengan menghealing ya, menyembuhkan kelukaan ini, memenuhi kesepian di hatinya. Maka ini membuatkan orang ini secara perlahan-lahan terobsesi akan diri kamu. Baik teman-teman, kita cuba lihat ya. Apakah pula saya gunakan balik kad ini ya untuk melihatkan apakah yang bakal terwujud buat kalian berdua nanti. Apakah yang bakal terwujud buat kalian berdua nanti. Kita cuba lihatkan ya. Wow, beberapa di antara kamu ya, sepertinya orang ini, jikalau hubungan ini tidak memungkinkan ya, dia sudah menganggap kamu sebagai sebahagian daripada keluarganya. Mungkin dia juga rapat dengan anak-anak kamu ya, jika kamu seorang janda atau duda yang memiliki anak. Dia seperti masih ingin mengekalkan sikap kekeluargaan ini bersama kamu. Seperti tidak mahu memusnahkan ya kekeluargaan, perasaan kekeluargaan yang dia rasakan ya. Setelah dia kehilangan, dia merasakan kamu ini adalah keluarganya. Kedepannya nanti dia masih ingin berdamai dan sekurang-kurangnya mengekalkan ya. Ataupun mungkin, apakah mungkin orang ini adalah sebahagian dari keluarga kamu? Nah, forgiveness teman-teman. Setelah kamu dengan dia memahami nanti, sepertinya akan saling memaafkan satu sama lain ya. Akan ada sebuah pelukan hangat yang memaafkan satu sama lain. Sama ada kamu memasrahkan hubungan ini, tetapi yang pasti ke depannya nanti, sama ada orang ini akan berkeluarga dengan kamu bagi hubungan yang memungkinkan, atau sudah menganggap kamu sebahagian daripada keluarganya,
dan ingin berbaik-baik semula dengan meminta maaf ya. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Di sini ada romance. Walaupun dia menganggap kamu sebahagian daripada keluarganya. Mungkin dia membatasi pergerakan di hatinya untuk kamu ya. Hasrat-hasrat yang tidak dapat dilaksanakan. Tetap ada perasaan romance buat kamu di sini. Cinta yang hanya dipendam. Itu yang saya rasakan ya. Dengan kehadiran 3 cangkir ini dengan jelas menunjukkan apa? Mungkin ada penglibatan third party ya. Cinta segitiga, cinta bersegi-segi yang hanya mampu dilakukan memendamkan rasa cinta ini buat kamu, tetapi tidak dapat diungkapkan. Sepertinya orang ini akan sering-seringan ya, melakukan sebuah aksi mungkin daripada tutur bicara untuk mempengaruhi kamu ya, agar kamu tidak ke mana-mana kerana obsesinya sangat besar buat diri kamu dan dia akan secara perlahan-lahan ya, berbisik di telinga kamu agar kamu tetap menyimpan perasaan cinta ini buat si dia. Baik teman-teman, kita lihatkan pula ya, seseorang yang memiliki obsesi yang begitu besar akan diri kamu. Apakah yang hadir daripada seseorang yang begitu terobsesi kepada kamu, mempunyai hasrat dan keinginan yang begitu besar, seseorang yang benar-benar terobsesi kepada kamu? Apakah kata-kata dari hati yang begitu terobsesi kepada kamu di sini? Kita cuba lihatkan ya. Pesanan daripada seseorang yang memiliki obsesi yang begitu besar kepada kamu. Terbuka sendiri. This is very good ya. Kamu lihat teman-teman, pengakuan si dia ya, begitu jelas ya. My life is a mess right now. Ini sangat sinkron dengan kad 5 of coins tadi ya. Hidup si dia yang begitu tidak teratur. Mungkin keuangan dia digunakan oleh orang lain contohnya ya, atau dia kehilangan keuangan yang tidak baik pulih, kejayaan yang tidak kunjung datang, ataupun dia diperalatkan oleh keluarga, rakan-rakan sendiri teman-teman ya, membuatkan dia merasakan hidupnya kini tidak menentu ya, ataupun lebih tepat lagi hidup yang sedang kucar kacir. My life is a mess right now. Dia ingin memberitahu kamu mengapakah dia tidak bertindak, tidak memberikan sebarang aksi ya yang kamu inginkan, kerana hidupnya sedang kucar kacir saat ini. Setelah dia memblokir, pergi meninggalkan kamu, apa yang tidak kamu ketahui, hidupnya ini sedang kucar kacir. Dan kad ini is a jumping card ya, loncat sendiri teman-teman. Hidupnya tidak seperti yang kamu bayangkan. Nah, kita lihat lagi ya. The way I have treated you was wrong. Dia menyedari perilaku dia kepada diri kamu itu adalah cara yang tidak tepat, cara yang salah. Seseorang yang begitu terobsesi kepada kamu membuat pengakuan melalui pembacaan ini. The way I have treated you was wrong. Dia mengaku teman-teman, tidak menafikan. Cara dia memperlakukan kamu itu tidak baik. Dengan cara yang tidak tepat, cara yang menyakitkan, tidak jujur, tidak bersikap terus terang, tidak bersikap bertanggungjawab. Itu yang saya tangkap di sini. Kita lihat lagi ya, seseorang yang memiliki obsesi besar buat kamu. The heat between us is intense. Ini seperti gambar ini ya, 10 of coins tadi teman-teman ya. Haba cinta di antara kita ini begitu intens. Kehangatan cinta di antara kamu dan orang ini begitu intens teman-teman. Baik, saya turunkan kamera. Dia membuat pengakuan ya, bahawa haba cinta di antara kamu dan dia begitu intens. Kita akan lihat lagi ya. Dan dia dapat merasakan ya, haba cinta ini daripada kamu. I can't handle your love. Sebenarnya dia tidak dapat mengendalikan ya, perasaan kuat di antara kamu dengan dia. Maka mungkin ya, kerana ketakutan, ketidakpastian, keraguan ya, seperti energi hubungan tadi ya, membuatkan dia tidak tahu bagaimana untuk mengendali emosi kamu. Yang mungkin kamu sangat kuat ya, emosi kamu kepada orang ini juga mungkin sangat kuat di awal perhubungan, yang membuatkan dia tidak tahu bagaimana untuk mengendali kamu ataupun cinta ini ya. Mungkin dia seorang yang sudah memiliki pasangan contohnya, ataupun masih labil. What do you see in me? Dia bertanya teman-teman, kerana emosi yang kamu miliki terhadap si dia begitu kuat ya, kamu begitu mencintai orang ini sehingga segala bentuk bantuan daripada kamu itu 10 kali lipat. Maka dia ingin bertanya melalui pembacaan ini ya, seseorang yang begitu terobsesi dengan kamu, dia turut penasaran. What do you see in me? Apa yang kamu lihat di dalam dirinya?
sehingga membuatkan kamu begitu mencintainya, ya. Seperti itu. Kita lihat lagi, ya. Ini mungkin untuk beberapa di antara kamu yang masih mengharapkan koneksi ini. It is all too much. Dia merasakan, ya, untuk kamu yang benar-benar mengejar orang ini, ya. Dia merasakan biarlah dia yang mengejar, ya. Perasaan ini terlalu kuat untuk dia handle, untuk dia kendali. Sepertinya terlalu kuat, seperti dia tidak tahu bagaimana untuk menghandle perkara ini dengan lebih baik lagi. Dia merasakan you're coming on too strong. Begitu, ya. Terlalu kuat mengejar. Ini mungkin untuk beberapa di antara kamu, tidak semua, ya. Sesuaikan dengan kondisi hubungan masing-masing, perasaan masing-masing. Ini bacaan umum, teman-teman. Nah, you deserve better. Ini seperti yang saya sebutkan awal tadi, ya. Dia merasakan kamu ini berhak memiliki yang terbaik. Ini tulus daripada hatinya, ya. Jika dia sudah pergi meninggalkan, dia merasakan kamu berhak yang terbaik kerana kehidupannya sedang kucar kacir, hidupnya sedang tidak baik-baik sahaja. Dan dia merasakan kamu berhak memiliki orang yang jauh lebih baik dari dirinya. Nah, ini yang dirasakan di dalam hatinya, ya. Ketika dia pergi meninggalkan, dia sudah menghitungkan segala sesuatu ini. Teman-teman, kita cuba lihatkan, ya, bottom of the deck di sini. You are too nice. Nah, kamu lihat 10 kali lipat bantuan kamu, keprihatinan kamu, kepedulian kamu. You are too nice. I don't deserve your kindness. Ada perasaan minder yang membuatkan dia merasakan kamu melayan dia terlalu baik. Ini yang membuatkan dia terlalu obsesi dengan kamu. Sukar untuk melepaskan kerana sikap baik kamu. Maka dia cuba, ya, mungkin, ya, jikalau dia sudah mempunyai pasangan, dia akan cuba menjauhkan dirinya dari kamu, ya. Jikalau ini adalah cinta terlarang. You are too nice. Kamu terlalu baik. I don't deserve your kindness. Saya tidak berhak, bukan tidak berhak. Deserve itu apa, ya? Tidak seperti begitu layak, ya. Tidak begitu layak untuk mendapatkan apa yang kamu berikan. Dia merasakan dia tidak layak menerima cinta kamu. Nah, seperti itu, teman-teman, ya. Kerana kamu terlalu baik, maka dia merasakan dia tidak layak menerima segala kebaikan kamu. Nah, itu perkataan yang saya cari tadi. Baik, teman-teman, ini adalah pesanan si dia melalui pembacaan hari ini. Seseorang yang mempunyai obsesi yang luar biasa akan diri kamu. Kini saya mulai faham, ya, mengapa obsesi ini begitu besar, ya. Kerana kamu begitu melayan si dia ini, begitu baik sekali. Baik, teman-teman, kita akan lihatkan. Saya tidak mahu mengambil terlalu banyak initial. Di sini ada huruf G, golf, V, Victor, U, uniform, Q, Quebec, M, Mike, F, Foxtrot, C, Charlie, dan akhir sekali ada huruf W. Baik, teman-teman, saya ulangi, ya. G, V, U, Q, M, F, C, W. Baiklah, teman-teman, sampai di sini dahulu. Untuk readingan kali ini, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Senantiasa bersemangat. God bless you all and keep spreading the love, you guys. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.